Tapak tasabuik namo, taimbau gala, tatapek kato, talimpa parundiangan. Umumnyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ketek, tuo mudo. Iyo. Pusako sumando, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo yang hadir di ateh rumah nangko. Iyo. Baru buek kini, Mak, satiok tando ado manunjuakan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Dek karano lah bacapek kaki anak mudo matah, ibu-ibu jo bundo kanduang, manantiangkan minum kopi sarato jo makannyo. Iyo. Baru ko pintak jo pinto dek ambo ateh namo silang nan bangka, karajo nan bakokoh. Iyo. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum, kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai dulu, Mak. Oh, sampai dulu. Sampai, Mak. Baru ko tadi pucuak tatak, putiang tatikam, tembak nan baramaik, pandang batujuan, ambo nan imbau. Iyo, Mak. Cubo pun ambo imbau, sumber niniak mamak, alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, bundo kanduang di ateh. Iyo. Kok kuwi ambo tadi, kok sanduang nan panangok, ateh namo silang nan bapangka, tarakok nan manunjuang, pamudo nan tadi ambo. Iyo. Anak mudo sampean, kok tando nan manunjuang cawang langik ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, nan basilat nan mudo matah, makan aia sato nan kopi. Iyo. Kandak ateh namo sapangka, tangan dibasuah, aia diminum, nan kopi nan makan, kandak buliah pintak balaku, kan bitu pamudo. Bana, Mak. Dan kini bitulah mudo. Ateh banari kato mudo, jauah tapek undiang badakek. Iyo. Wah, pun ambo di muko tarawa ka urang samo. Kok ketek dalam iyo kadang pakai, ka mancari bulek sabalek bari kucang sayang. Iyo. Tabulek aia ka pamuduah, tabulek kato sapukan, sinan kandak bagian kaduo inang diang mudo, siang diang mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak, ateh bana di layie kato iyo sampai rugian pulang lagi, eh? Iyo. Baru kue dah, Mak, ado duo jo tigo. Tantu kaciak lawan bayo kadang lawan pakai. Mau pakai, Mak, dulu mananti ambo sabanta. Kan itu kan, Mak? Iyo, mudo. Indak ado ambo tantang itu, tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Sampai, mudo. Sampai, Mak. Mak, mudo, bang, uang, banyak uang, tapi ado tu bagi anak pintak depan dia berdua. Iyo, Mak. Ah, ka mudo Abdul Ghani. Apo, Pak? Bamudo maimbau. Jadi, Pak. Mak, tadi ko bisiak lah kadangan, sorak lah kalakuan, ateh namo silang pangka, karako, mangunjuang pamudo, sapaka maimbau ambo. Bana. Ah, di mano kini tu, Mak, kok tando lah manunjuakan, cawang langik ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Iyo. Lah basarak, lah mudo matah, makan aia sato jo manang kopi. Bana. Kandak ateh namo sapangka, tangan dibasuah, aia diminum, manang kopi dimakan, kandak buliah pintak balaku, baitu katonyo. Iyo, Pak. Baru ko ambo kato lu bajawab, undiang lu balakandak, lu bagian pintak balakuan. Iyo. Sihat ka pamudo, pamudo lah manunggu. Bana. Baru pun dapek surang dibulai, dapek duo, dapek duo, dapek basamo tariak kato pakai ino bana dunia. Iyo, Pak. Di layangan pandang jauah, tukiak ka pandang ampia, tukiak ka pamudo. Iyo. Sungguah pun pamudo bakarek-karek, bakarek-karek urus kecil, weh. Bumbu pun ndak basagai, iyo, umpang ndak bakulik, ndak sapu ndak sinan. Iyo. Datang kato ka manjawab, kodong yang kamudian kapalo silang pangka, tarakok nan manjawab ka pamudo. Iyo. Pasahan ka pamudo Abdul Ghani, sinan pasahan ndak batawari, purah ndak banian, mudo. Siang jam mudo. Sampai, Pak. Lah. Kok manuruik pasahan biaso, talingo ka pandanga, kok ati ka panyimak, kok ndak salah ambo mandanga jo manyimak, tadi amak ka iyo mambao ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo nan bebas, sipaik kami nan duduak saparapian sabalah di siko. Iyo. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, baadapan jo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah gondang dalam nagari, parik paja dalam kampuang, Pak RW, Pak RT, undangan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di lua. Iyo. Nah, bana buah nan ambo imbau, kok tempo dari awal tadi amak datang parundiang di ateh silang nan sapangka, tarakok nan bajunjuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo sumando, dek lalui dunsanak ambo kapalo mudo tadi. Iyo. Baru pulo dek amak ko datang kato, kato ka dijawab capek, parundiang ka nan lakeh. Dek amak tantu ko bajalan dak sarang salangkah, bakato dak sarang sakali, surek janji batipuan. Iyo. Baru surek janji batipuan, dek amak dak ado pulo surang baduo, duduak samparan tagak sapambatang. Iyo. Nan mancari bulek nan sagolek, mancari pucak nan salayang, dipabuliah aia ka pambuluah, bulek kato jo bapakaik di sinan, kandak ka bagiah pintak dipalakuan, kan baitu bana kato amak. Iyo. Baru pulo dek amak basarah tantang tu, balayang pandangan jauah, batukiak pandangan dakek, batukiak pandangan amak apak ambo. Tapi sungguah pun bakeh ambo supayo kami manubuak saparapian sabulan singkong. Daripado ambo bakato, kato ka ambo baucapek, parundiangan ambo ka panjang lakeh, barundiang bakeh amak. Di ambo dulu suah baundang amak ko sadamuah, tantu makanan surang, sapakiak makanan basamo, ka baciek ambo gulai, ko baduo ambo pabuan, ko basamo, tantu ambo rinjian kato jo mupakaik. Iyo. Mupakaik ambo dulu, Mak, manunggu amak sakiro-kiro, ka baa ko lah. Buliah lah, Mak. Baru mamudo culun kandak kajadian, tuduah parintah Tuhan kandak ambo ka mamudo tantang kato ka manjawab, barundiang kapado silang pangka tarko. Iyo, bana, Mak. Baru mamudo kini ko dapek surang tantu jadi buliah, dapek duo, dapek duo, dapek basamo ditariak kato bukik indo bana dunia. Iyo, Mak. Baru mamudo antaro sapa tagak sapatang ko ketek alam iyo, kadang pakai urang tuo tampek kanyo. Iyo. Nah, buliah iyo ka mamudo, buliah kato bukan sinan kandak sebagai atau undang-undang kapado ambo ka bitu mudo. Bana, Mak. Nah, jadi tanyo mari duo ribu mudo. Basuo jo patah tuo, ibarat nan palak di bulan-bulan puaso. Kadang-kadang inyo mak iyo kato baiyo, baiyo lah mudo sinan batunggu siko. Sampai, Mak. Nah. Mandanga buah parundiangan Mak tadi lah sanang ati sajo kiro-kiro, kadang kato mambaiyo batujuan bakana janjang ka panaiak balapang labuah ka ditampuah labuah ka batang ambo lalu janjang takanak ambo naiak isai. Alah, baik, kato baiyo. Baiyo, Mak. Iyo, mudo. Kapalo Mudo Armandi. Apo, Bang? Iyo, ko tembak nan balamaik pandang batujuan jauah ka pasek, ampia tambati, tambun kato batuko rundiang Kapalo Mudo nan ado itu. Iyo. Tapi sungguah pun Kapalo Mudo nan ado sipaik nan baumpun-umpun bakulek, bonggo-onggo basagai nan sakarek di siko. Iyo. Nah, bana buah nan ambo imbau, ka tempo ambo di karta rundiang tadi niniak mamak, di rundiang silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak, junjuang nan samato kapado niniak mamak. Iyo. Niniak mamak tantu mandaki sadangi makanan surang, sapakiak makanan basamo, dapek ciek dibulai, dapek duo, dapek duo, dapek basamo, dapek kato mupakaik. Balilah, pandangan jauah di bukiaknyo, pandangan ampia di bukiak, pandangan bagian tu. Iyo. Tapi sungguah pun ambo sipaik kito baduduak saparapian sabulan di siko. Iyo. Baru pun ambo tu kini, kapalo mudo, balayang pandangan jauah, bukiak pandangan ampia, iyo, ambo dek. Ko tantang kato bungo jawek, kaduo rundiang ka mamulang, pulalah rundiang ni amak, jadi kapalo mudo, pulang, pulang mudo, ambo dalam lah. Santai, mudo. Duduaklah, pulang. Oh, kalau ndak salah tadi, ya, kiro pihak panyimak, tadi mau pihak pandanga, kapalo mudo, ndak apa-apa. Bana. Tapi sungguah pun ambo imbau, di mana ibarat kabul, kayak panjang, sanarik kami nagak suara kamari. Ya. Nah, jauah tampak kini, nanti tampak asuah, nanti jalan kasuah, kapalo mudo. Ya. Nah, kalau ndak nak kapalo mudo imbau kini, kau sampai awal tibo lagi, apa tempat tadi, kapalo mudo bertanya daripada tengok, ya, yang daripada nyawa. Ya. Nanti yang daripada silang, apakah tukang kerja? Bana. Apolah nan dibali kini ko, dek kami dek tando urang manunjuakan, dabak dulu tando bojan, tiang langik tando kapanai, kilek baliau lagi, kilek kami nak kamuko. Bana, bana. Baik, bagi, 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 dengan tangan nak bodoh mata, capek kaki, indak manarang, dengan tangan nak bamacam, malatakan aia, sarato minum kopi, dapat dibali samo. Iyo. Dari pinta, di pintu, dengan tangan dibasuah aia, minum, minum kopi, dimakan, cakak, bujan, pinta, balakukan, betul, kira makin nyaman. Bana, bana. Walaupun nyaman tadi, kato, jadi, jangan pulang dari kamar, dua, sopan, cakak, sopan, kato, dari rumah, pakai, itu, kato, yo, apa, yang, pakai, pemuda. Iyo. Baru pun kundo kato niniak mamak tadi, babaok lo bajalan bayu mula, nanti buliah, nanti buliah pencak selayang. Arti bana kini ko, balayang lo panang jauah, pikir lo panang ampia, pikir lo panang ka bakeh ambo. Bana. Satu datang kato kondek, datang jangan, salah ka bakeh ambo. Iyo. Niniak mamak tadi. Dan kini tu mulo di bakeh bana lain, kato boleh dapek undang pulang lakek. Iyo. Kalau datang lo jangan ka bakeh ambo, tadi wak ka bakeh samo. Iyo. Itu basamo undang pulang undang, salah niniak mamak surang, ka bakeh ambo samo. Kalau kato bakeh balawan bayu mula, limo buliah dapek di ulang, pencak dapek di, nah, katak bagian pencak tu, sekian, jangan dulu. Sampai pulang dah. Mandanga buah parundiangan kapalo mudo tadi, bana kato nan basabuik, lalu jalan nan batampuah, janjang takalak nan batinggi, cupak tatagak nan baisi, baduik pasa nan biaso. Iyo. Baru pado kapalo mudo batimbak nan balamaik, pantang batujuan, ujuang tantang, pangka batikam, dan kapalo mudo nan baimbau. Iyo. Tapi sudah pun kapalo mudo, sipai nan sabalik sabalah sinan. Dek kapalo mudo, tantu tembok kapalo dan diri kapalo mudo, luak lempa nan basamo. Tantu basadaguah makanan surang, sapakiak makanan basamo, ka baiyo kapalo mudo mananti ambo ka ketua lah. Iyo. Ambo indak lamo jadi panjang malilu patah nan baliku dek kapalo mudo. Sakandak kamudian, mintak ka balaku, baiyolah kapalo mudo, jangan jujur ambo, jangan salasai manyawak, jangan jadi ambo mananti ambo kapalo mudo. Sampai mudo. Baiklah. Oh, memang kapalo mudo itu sanang nanti sajo, kiro kapalo mudo ni kau balapan jalan ka jalur, insya Allah, kapalo mudo ya. Bana. Iyo pulo. Kalau mudah dia ni. Apa pula? Baliau dia. Ya. Kau cubo bana, kalau mudah urang, ya, wakatu di abang kubang, kamu kapang, dari sini baru tiga, dari kayu, rumah, kalau dia malam yang kalau mudah. Ya. Di awal tibo dia baca pada awal tadi, kan dia kalau mudah mantuan yang kau. Ya. Baru pada awal tadi, kau mani, lumba dulu, apa itu, lumba dulu, ada kan dulu, apa, tagak, buatan, ketek, lawan, karek, lawan, kek, mutu, sampai bayo. Ya. Baru kita sapanjang buah payung tadi, malah boleh iya ka pambuluah, lah boleh kato jo pakai. Ya. Baliak ka silang tabang, manyambah buah di muaro, baliak ka kato di silang ka silang, amboro baliak malam yang belum coba, mulo lah. Sampai Kuala Muda. Mulo sasuai pulo undang-undang tu Kuala Muda, mau parik malintang di Pasar Gadung, Tumpuk Dama di Marapalam. Ulah ado mangantang jamuan dari kana ari tamalam, talambek kato babaliak, talalai sarai pulang, mangko kini ambo dek ka Kuala Muda tujuan. Yo. Lah sasuai dek ka Kuala Muda, lah tantak galah kanapa, tapi kan pisau samariah, tinggi salang tabang, manyabak buliah ka muaro, babaliak kato surang kana surang, tatumpah ka badan diri ka Kuala Muda. Kan tu bana. Yo. Itulah manuruik pasan nan biaso, ka Kuala Muda nan bagari, makanan baik, nan satiok makanan tabang, tadi ka Kuala Muda bajanji, kini ka Kuala Muda lah manapek. Insya Allah, manarimo bana, bro. Sampai, Bang. Sampai lah, Bang. Mano nan Kuala Muda tu sanang ati, sajak kiro baru Kuala Muda ni, ibarat model jalan kabun bungo, urang panggalak jago lalu, urang suko dari datang. Tadi ambo janji, kini ambo lah pulang baliak, pucuk situ lah, kito baliak tu, Bang, tadi. Iya. Anda kini tu, Bang. Sampai Jawa, tibo di Siak. Iya. Macam pada waktu tadi, ka Jawa Kuala Muda, mantan dengan Jawa. Iya. Kalau misalnya Jawa Kuala Muda ini, pada karena Kuala Muda, bertanggung kepada Istana Muhammad ini, Amak, Aceh, yang turun tanpa. Karena? Kalau yang tadi tu, dia karena dia tanda orang ujian, gabak dulu tanda kojan, tiang langit tanda papanai, kiri muda lagi, kiri kamera pangko. Iya, pula. Bahaya, capek kaki, beringan tangan, tak bodoh mata, capek kaki, tak pengaruh, ringan tangan, tak bamacam, mata kan aia, tak tu, minum kopi, tak apa. Iya. Tangan dipinta, betul dia, tangan dibasuh aia, minum kopi, dimakan kandang, boleh pinta, baru tu kan bisa jadi. Benar. Dan ini tu bodoh. Betul, ketika dia kami duduk sempat salah kali, ya. Di mana ini pula sampai ke kosong pakai kami. Ya. Orang yang melangkau ke nyamak tadi tu, tentu, betul, undang-undang pulo betul. Ya. Bahwa dia modal berjalan. Benar. Ada pada waktu tadi, kan, nama dok makan, kan, kamu modal nyamak. Ya. Orang yang modal, betul, kena nama, modal, senang, ini selama ini modal. Sampai ka Kuala Muda. Barang ka Kuala Muda, kok pati ka Kuala Muda, ngadapoi lah bulek, iyo ka Kuala Muda, lah bulek, lah kato limo pakai. Mau ka Kuala Muda, lah sampai ka Kuala Muda, lah pakai, kok tantang kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mambulang, basaran ka badan diri ambo. Iyo. Kato ambo ka Kuala Muda, kato ka Kuala Muda ambo. Kini baitu lah ka Kuala Muda, ambo lai urang panamuah disuruah pai di tagah lai banti. Cuma sasuai gondang dek ka Kuala Muda dek sitiok ambo manjalani ko untuang maludahi, bawa untuang maludahi, surang tingga di tapi lauik, bawa ka Kuala Muda. Bagana urang tingga di tapi lauik, kapa lah sarek jo muatan, dibuek lah panyuruah dek pandayuang, untuang dek ambo malayia. Lalu takambang angin tibo malanca dibuek di lautan, salamaik sajo palayaran. Malang dapek ka tulak, barubuah manuju dapek ka balayia, malang batimpo ka dapan, manuju takuak ka balakang. Barampuang manuju ka tungga, mangaliat mangalimatang, basajun pujo baliuang, tiang patah pandarik putuih, lah dibandai dengan topan, salamaik karam di tangah-tangah. Kamudian, ambo lai ka basalami, anyo ka dapan lai ka basalami, insya Allah, mudah-mudahan balayia kita. Sampai, Bang. Buliah lah, Bang. Manangah, kalau ada sanang, nanti saja kira. Gimana kita tentang menang, ya, oke, nama ni, kalau ada apa, ya. Ya. Mana lain, kalau ada tentu setia menjalani untuk, ya, ya, tak selesai, ya. Benar. Mana nama kini, Bang? Gimana kini, kok? Oleh karena tadi dalam apa, dalam apa, apa, ada salah di bawah, ya, hilang di kelas baik. Benar. Buat setan di kabinet lemah di bawah. Ya. Jadi, menang jangan tu. Benar. Anda itu belum ada di kota menang lain, belum ada, banyak belum ada, belum ada. Belum ada, sekarang belum masih lama, Bang. Sampai, Bang. Sampai, Bang, belum ada. Sampai, Bang, dah. Mandanga buah panjang ka Kuala Muda tadi, lah sanang raso ati, sajuak kiro-kiro, kami tarapang lai ka baranangi, dulu di ka basalami, insya Allah, bapulang parundiang Kuala Muda. Mulia mamak kami, Mabuang Lus nan Bumbang. Iyo, Mabuang. Ko tadi kato bajanji, Mak, kini kato manapek-i, tadi ambo bajanji jo parundiang, kini ambo tapek pulo jo parundiang. Iyo. Sapanjang buah parundiang ambo lah talalai wakatu di abang rintang kumbang dek bungo, di agak raso kayu, nak mancari bulek sabulek puncak nan salayang. Iyo. Alah ambo masuak di kida lawik jo lawik, mangko di balakang lah dapek bulek sabulek puncak nan salayang, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mapakai. Iyo. Baa tantang nantun lah tantak galah kanapa, tatikam pisau kamariah, tinggi sialang tabang, manyambah buiah ka muaro, babaliak kato surang ka nan surang, tatumpah ka badan diri ambo. Ambo mambulang parundiang amak tu ka baa ko, Mak? Sampai pulo. Mulo lah, Mak. Bara mulo tadi sabalun kandak tagiah, kudo pintak, bukan kandak ambo, pemudo bajanji, ya, apo? Iyo. Janji pemudo bajanji, diundiang batapek diundiangan. Iyo. Bara pemudo antaro sapa tagak sabatang, kok ketek kalah ambiyo, gadang pun apakan. Iyo. Jadi, bulek sakulek di picak tariang. Bana. Kok lah bulek, iyo ka pemudo, lah bulek kato sakulek, satu kato ka mandau, kato yang kamudian. Iyo. Gadang kato di padang, singek ka pandai bajuo. Iyo. Sungai kato dulang, pemudo jauah tangguang jang kapado ambo, ka pintu pemudo. Bana, Mak. Dapat cari tanjuang padi, tuak lah pukul pemudo. Iyo. Pemudo kato lah kau kaji dari apa ni, kato di utang. Iyo. Saya mambontang pemudo. Iyo. Nah, bontang lah bayia, kasar dah pemudo, batarimo bana tu. Sampai, Mak. Lah. Mandanga buah parundiangan Amak tadi, lah sanang raso ati, sajuak kiro-kiro kandak bagiah pintak palapuan, makanan janjang tampuan, naiak balapang lapuah ka di kampuang. Iyo. Kini batua lah, Mak, kumpulan galang pusoso dibari batapek manggih, mambilang dari aso mangaji dari alif ka tempo, di awal tadi tebak nan balamaik pandang, batujuan ujuang tantak, baka batigam jauah tapasok, ampia tapapi, tapun kato tatimpo rundiang ambo nan baimbau. Iyo. Tapi sungguahpun ambo nan baimbau sipaik niniak mamak alim ulama jo tuanku cadiak pandai sumba benang dalam nagari, parik paga dalam kampuang, Pak RW, Pak RT, urang nan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di lua. Iyo. Bana buah nan amak imbau, nan rundiang silang nan sabangka, karakok nan bajujuang, pangka niniak mamak jujuang ka sumando. Iyo. Sasuai jo undang-undang silang sapangka tadi. Tiok tando manunjuakan cawang di langik, tando ka paneh, gabak di ulu, tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lawan. Iyo. Malah bacapek kaki, baringan tangan, nan mudo matah manatiangkan aia sarato jo minum kopi di tatiang ka adapan niniak mamak nan di lingkuang adaik jo pusako. Iyo. Ringan tangan indak mamacah, capek kaki indak malantuang, ka jadi buah pintak jo pito, poteh silang nan sabangka, karakok nan bajujuang, malalui kapalo mudo. Iyo. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, dek sanang malam ati sajuak, kiro-kiro kandak e buliah pintak balakukan, baitu bana parundiangan e, Mak. Iyo. Baru pulo dek Mak, ko sadanguih makanan surang, sapakiak makanan basamo, taruak rundiang ka badan diri Mak, duo lemba nan basamo. Iyo. Ko balayang pandangan jauah, Mak, tukian pandangan dakek, satukiak pandangan Mak dakek ambo, sungguahpun bakeh ambo sipaik kami nan duduak sapanjang sabalah siko. Iyo. Baru pulo dek ambo, Mak, bajalan puntuih indak bana, indak tambek kato ambo. Di ambo sagalo di siko lah bulek, kato nan sabapakak lah dapek rundiang saicik, kato sabuah. Ko tantang kato ka manjawek, Mak, kaduo rundiang ka mamulangan. Ko paneh basa ujan, yo pun di asa niniak mamak tadi, Mak lah mamulangan. Apo mulangan Mak kami sabali di siko samo dek Mak? Sampai pulo. Pulo, Mak. Baru mamulo tadi bajanji, kini manapek. Janji tadi parundiangan jo parundiangan ambo ka pemudo-pemudo manapek parundiangan. Iyo. Baru pemudo ka bakaji di awal tibo di akhianyo. Bana. Ado wakatu namo silang pangka, karakok nan bajujuang, pemudo adi rimbo ambo. Iyo. Sungguahpun ambo rimbo, sabananyo mamak alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, urang kito, tamasuak pemudo kanduang, lah hadir baliak juo. Bana, Mak. Ado nan tunjuakan tando amanah, samo ni tando ka paneh, gabak di ulu, tando ka ujan, bajalan, nan mudo matah, matah nan Atau nan minum kopi. Iyo. Anak tu namo sabangka, tangan nan basuah, aia diminum, minum kopi, dimakan, kandak, buliah pintak, laku ka pintunyo. Iyo. Baru pun namo kato rumah jauah, kunjuang rumah kandak, bagai serak, pemudo-pemudo lah dulu. Bana. Orang surang nan mulai, lebih 2002, tapi basamo tadi kato pakai indo pandang dunia. Iyo, Mak. Dilayangkan pandang layua, tukiakkan pandang api, tukiak ka pemudo. Iyo. Dua pemudo, maupun nan masalah, maupun nan bakuni, sobo sinan. Iyo. Baru pemudo teh, mari kato nyo lupe, undiang, mulai. Iyo. Baru surang mulai, sampai 2002, baiyo lah pemudo sinan. Bana. Dua buah kan itu. Iyo. Oh, sabab ambo lah manunggu. Baru pemudo, lah mulai baiyo ka pemudo, mulai kato jo pakai. Datang kato ka manjawab, ado undiang ka balian, maka tak dua itu ambo penuh. Iyo. Ambo lah manunggu ka itu pemudo. Bana, Mak. Tapi ni betul pemudo, iyo, itu lah mancari tanjuang padi, dua, contoh, pokok apa nama? Iyo. Masih undang pemudo tadi. Bana. Undang pemudo tadi, mau baliak ambo kini ko tingga di situ aia. Iyo. Tapi lawik. Pado tu bila itu ombak taduah angin sasai tujuah tantu di layuang utara lauik. Iyo. Ombak taduah angin sasai lagi lah jalan. Iyo. Baik pelayaran. Pasal dah pemudo tadi bawa ke dua sebuah yang tangah lauik namo e. Iyo. Mati tongga tibo kita datang e. Iyo. Tapi ombak ambo ka sasarong kan. Iyo. Jadi ambo ka pacah. Iyo. Kami dalam silaman tu. Ilang lewat cari pemudo. Yang pemudo. Sampai, Bang. Nah. Baru pernah ni abang aku urang balauik, lauik bapadang, anang bakayie, panjang sarapih, panjantung di dagang kamalaman. Cuma di nyo bako tantang kato ka manjawek kapado silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, setia dinyo dak kunjuang api, anggan-anggan dak kunjuang sampai. Setia dinyo bambak, adia baradia dibacoi, kato bamisa disabuik, di misa urang tingga tapi lauik. Iyo. Bapa lah sarek jambatan, bituak lah panuah di pandayuang, untuang di amak malaian. Amak duduak di jurumudi, ambo tagak di aluan. Nyampang bapakisa angin dari timua, malintiang badai di salatan, tantu mandanguang tali bumerang, manggaga kamudi amak pacikan. Ya. Cameh tibo aka bumilang, pulang bana ka ambo. Kan baitu bana kato amak. Ya, bana. Kini ambo amak kini ko baunda-unda macam, nan badan nan duo angok sasulang, sasuai baunda-unda urang duku banyak, Mak. Aua duri pagarahan areh, siamak simarak ambo nan anak tuanku Rajo Basa, jadi bupano di Kurai Taji. Mamak kanduang usah lah cameh, ko karam di lamun alun, ko lameh di ruik basah, sarawan tadi baranang, Mak. Sampai, Mak. Buliahlah, Mak. Ado pun yang mungkin bodoh dah batali tanjuang beri, basiang lah, bari, batarang lah, bulan sentiang, dan nilai, tambah, beri, adil, selalu hilang dari matahari. Salam. Ada dalam, ya? Salam. Ka Mudo Alim. Iyo, Mak. Tadi bajanji kini manapati. Lah talalai waktu labang, intan kumbang tu bungo, talambek adie mananti, diulah ambo mancin bulek, kilek jak nan salayang. Iyo. Taruih sapa tajak nan samatang. Babisiaklah ka danga, suraklah ka lampuan, jago taruih tajak samatang, yaitu ketek dalam video gadang pakai urang tuo lah batanyo. Iyo. Lah bulek adie ka babunuah, lah bulek jo kato jo bukai, satu kato ka manjawab, kaduo kandak ka magiah, nan katigo maulang undiangan. Jadi, iyo. Baa bani di ambo, baa kiro mudo tu. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru kue bali amak, kalau talalai wakatu di abang, nan tarintang tupai di putiah langik, parahu di balakang. Iyo. Di mancari muluik nan licik, bana nan lua. Iyo. Baru kue di baliak nantun. Tantang masalah ka manjawab kato. Tadi amak bajanji kini, amak mandapek baliak. Kan itu kan, Mak? Iyo, Mudo. Indak ado ambo tangco, Mak. Itu lai, Mak. Lain daripado amak tu jadi. Itulah amak bana. Sabulan amak satu, Mak. Sabaleh bana ka dibayia. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Baru Mudo baduang, dapek lalu bakana jan banyak. Kalau masuk kurban amak pulang, batua Mudo, ya? Iyo, Mak. Tak kini batua Mudo. Ndak batali tanjuang bali, duak baliku doh, ko kaji awak, tigo dan cino. Iyo. Ado awak tadi pamando membo ambo, sungguah pun ambo rimbo, sapian niniak mamak, alim ulama, tokoh masyarakat, bapak RT, bapak RW, bundo kanduang sakalian. Bana. Betul, dua pun dalam. Aku maimbau miko mamikul tando lah manunjuakan cewang nan di kapaleh kabak dulu tando kaujan. Iyo. Masyarakat nan mudo mata, mata nan sia, sato yang manakuti. Kandak ateh namo sapaka, taragok nan barinjuang, namokan silang paka, mamak jinjia junjuang sato urang sumando. Mano-mano nan ujan pado ambo kan itu. Bana. Kandak ateh namo sapaka, tangan nan basuah, aia nan minum, nan kapi nan makan, kandak mulia pintak balaku kan itu mudo. Bana. Kan kini batua mudo, kok kaji lagi apo tadi, kato tulisan misalkan kini, luas wayang basagi. Sumbayang imam kaki balambai. Kalau imam takabia, mako, makmum ikuik mudo. Diam, diam mudo. Sampai, Mak? Lah. Jadi lah, Mak. Baru kue, Mak, di radio badalih, kato radio misal, misal kalau sumbayang kaki. Ya. Sumbayang imam kaki balambai. Ya. Pabilo imam kaki takabia, tantu makmum ikuik mudo. Ya. Baru kue ambo, Mak. Sampai kito di tujuan mukasuik. Samo-samo kito baco lah, pasal saniat kito basamo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di lua lah kanyang, ceh. Alah. Alah. Alah, taruih, taruih.